Tuni a hih bangah Sangai Kim te a zangsamna, thih sunna, tungtawn khua le tui ah thih sun khuangai a ka pen hih bangah zuan khawm in, Bawipa, ka ngaihna uh thute son in le, Bawipa, ka sunna uh thute son in, bang ka sial ngawl in, hih thih sunnate lei uh ahi hangin hong tuk ngei ci hi a. Bang le, hih thih sunnate a um ma-in na vanlam lutna, hih thute thu tuah sawmsawmna ahi zong, zun ngehna la ka sangte sawmsawmna tuamtuamte ahi zong, nang kipa piak ci gualzawhna na piak hang hong lungdam ung hi. Bawipa aw, ka sial ngawl hi. Sangai thih huhau in a cim a cawl, muh thei ta in muh thei ngawl, a cim a cawl, kua hempo mah in Bawipa thupha pia in ti hi. Bawipa mah ka sial ngawl in tun zong nangmah i lungkimpihna, thukimpihna hang hunte a langin cawl thei ding gualzawhna na piak hun ah lungdam sa hi. Bawipa aw, hih ka nau Sanga a min ka lawh bek in cang thei ngawl tiin Bawipa, amah zun ngaihna an kung kilkhawmna, hih le mat tua in an kung kilkhawmna tu nei tung hi. Bawipa, hihte zong in kei gen uh ten zong Bawipa, thih lusunna ka thah bo uh te a dip le kikkik hi, an min pha bang na suahsak uh thei ti kung bang hi. A tangtu he tawh mah in thupha pia in hi. Bawipa, nangman a phat ka zat uh ka kangsak in, ka hun ka vau he tawh ngualzawh in na um bek sial ngawl hi. Kei ki-in tu mun ah hi zong sung le lai lem in, nangmah i sunlawihna sawi za can theihna tawh in kote thupha na piak uh. Ka thih lusunna uh lunglenna hemteuhte bo in nangmah vangam mitbat theihna thazaang an, khuavang an kiang na cansak tuk in, Nazareth mi Jesu Khrih min thiangin i suangin na lak heh ti kunin, hih an mun tui munte mangkawm teng hong ka biak uh Pathian nong. Amen.